Ukraine pra tu hoile ja kali Saturday din te claim kuri ase ki tai laga forces khan pra tu hoile 30 towns aro villages nishina Kyiv laga osor te, kuntu tahan laga capital ase, utu laga region te pura tahan pra tu hoile aro retake kuri loishe ena koise. Aro tahan koa ase full control capital laga region te tu hoile first time Russia pra tahan logote attack kura shuru kura piche te full control, complete control tu tahan pra loishe ena ase, 30 towns aro villages nishina Kyiv laga osor te. Aro sobse etu laga area te, etu laga region te sobse bia hua tu hoile Bucha koina ekta city, tate bishi bia pra affect hoishe ena koa ase. Utu laga mayor, city laga sobse dangor la pra koa ase ki 300 residents nishina muri kena ase ena ase. Etu ja ek mona nishina war kura te pra. Aro bishi manu tu hoile etu nishina mass grave te bishi mati dangor khundi kena ekbar pra eneka bishi manu phela laga. Aro bishi manu eneka rasta te muri kena thakila tu dikhibole parishe ena koa ase. Aro 300 manu khan tu hoile eke logote mass grave te etu nishina mati dangor khundi kena manu tu hoile sob eke logote phelai dishe ena ase, sob manu la funeral eneka lobole napare karne. Aro news wire pra pictures khan share kurina koa ase ki utu etia moi apni ke koa laga city Bucha koina thakile tu hoile etu rasta khan te tu hoile pura manu muria laga dead body pra letera hoi kena ase ena koa ase. Aro ekta street te ekla single street te koa ase tahan pra 20 manu nishina, at least 20 manu nishina civilians khan laga clothes thali kena ase ena ase, civilian khan ase ena koa ase, public laga kapra khan pra janibole pari ase, sipai nahoi. Aro utu khan tu hoile taikhan laga hat tu hoile bandi kena thakishe ena koa ase. To iman nishina ekta street te ekla pra tahan pra dikhishe ena koa ase. Aro tahan pra koa ase ki 33 year old ekjon ama aro tai laga duita bacha, ekta 8 sal laga aro ekta 4 sal laga bacha hoina tahan bi eke logote etu nishina mari kena morai dishe ena ase, ama aro duita bacha bi. Aro etu sat sat 62 year old ekjon manu bi kunu khan pra tu hoile etu tahan etu city tu chari kena jabole koshish kuri thake time te mari di kena ase ena ase. Ete moikhan picture bi dikhibole pari ase, etu laga city kinaka destruction hoi kena ase. Ukrainian laga troops khan tu hoile bishi cautiously, bishi hushiar kurina etu tahan pra retake kura laga territory te tu hoile capital laga north phale tahan pra etu jaina dead body khan bi etu wire khan pra enia laga rushi khan pra enia tani tani khichi kena luishi ena ase. Kile mane tate manu tahan pra mines khan, land mines khan tu hoile Russian la sipai khan pra rakhina ja laga suspect kura nimite ena ase, bishi rakhina ja karne. Aro tahan pra tu hoile koa nishina etu Ukraine laga President Zelensky pra koa ase ki Russian laga troops khan pra tu hoile bishi civilians karne halat bia kuri dina jai ase ena ase. Tahan kuntu kuntu jaga chari na jai ase, sob te etu mines khan tu hoile bomb khan tu hoile rakhi dina jai ase ena ase. Ghor laga osor te aro etu tahan pra chari na jai laga bunduk guli gari khan te nishina aro manu muri na thakila osor khan te rakhi na jai ase ena ase. Etu khan uthabole aha time te morai dibole nimite eneka koi ase. Hoile bi tai pra koa la tu hoile independently verified kuribole pare na ena ase. Ene kun laga etu media house pra bi jaina suku pra tu dikhia na ena koa ase. Hoile bi etu president pra tu hoile ena claim kuri ase eneka koi ase. Aro aji bujur te bi Ukraine laga southern port city Odessa koina thakia tate bishi etu bunduk na hoile bomb khan pura laga tu awaz hunishe eneka koi ase. Russia pra tu hoile koa ase ki etu Ukraine taikhan kotha kura laga etu peace talk tu hoile asani tu nahoi eneka koa ase. Hoile bi ekta tu ki ase, kotha tu hoile chalu ase na hoile etu jari rakhi ase, etu bhal ekta kotha ase ena koa ase. Tahan pra koa ase ki tahan pra tu hoile etu Belarus te pra kotha kuribole karne tahan tu koishe hoile bi Kiev pra Ukraine pra tu hoile Belarus laga tu idea tu khushi napai ena koa ase. Etu karne tahan age te tu hoile koa nishina Belarus te pra bi kotha kurishe, namani kena Ukraine khan pra etu tate tu kotha nakuribo kuishe hoile upai nathaki kena kotha kurishe. Aro ja hapta te tu hoile Istanbul etu Turkey te pra kotha kurishe. Aro Russian group kuntu khan pra tu hoile political arrest khan etu monitor kure, tahan pra tu hoile koishe koa ase ki ja kane Saturday ekla te pra etu Russia te alag alag jaga te pra 208 anti-war protesters khan tu hoile tahan pra thurishe ena koa ase. Koa nishina etu Ukraine logote Russia pra attack kura shuru kura piche te pra public khan pra kunba group te pra nahoile kunba individual te pra bi bishi protest kura ase. Etu khan tu sob thuri ase. Aji tak 15,000 nishina etu nishina anti-war protesters tu hoile Russian khan, Russia laga etu sipai khan pra tu hoile thuri kena rakhi ase. Aro Ukrainian manu photographer aro videographer tu hoile tai bi etu muri kena ase eneka koi ase. Tai laga body tai muria laga tu hoile ekta bosti te Kiev laga osor phale ase ena ase. 1st of April te muri na thakila dikhishe ena koa ase. Tai laga maiki aro tai laga charta bacha ke chari na murishe ena ase. Etu pra tinta charta nishina etu news report di kena bira khan eneka etu Ukraine Russia war hua laga story khan cover kurina bira khan muria tu khobor hunibo pari ase. Aro Ukrainian presidential advisor pra tu hoile koa ase ki etia bi Ukraine te Ukraine laga eastern aro southern regions khan te bishi bia para war tu hoile kuribole ase ena ase, aro particularly Mariupol kuntu bishi bia para affected hoina ase. Almost tate bishi bhag tu hoile etu Russian laga sipai khan para hi overtake kurina ase, tahan hi bohi jai ase. Tate tu hoile bishi bia para etu battles tu hoile hobole ase eneka koi ase. Aro etu Mariupol laga city te tu hoile bishi manu public khan ja ek mohina para phasi kena bohi ase. Tu hoile etu olop chance paise koile etu tahan tu hoile olabole koshish kore. Eneka Red Cross khan para, alag alag eneka khan para, human rights laga group khan para tahan ke ahina olai thake, chance bhal bhal thake tamle. Tu ena tamle tahan tu hoile jai ase. Hoile bi mota khan tu hoile tahan para kapra khan pura philai kena Russian laga troops khan para tu hoile sai ase eneka koi ase. Tahan para tu hoile bishi bhag etu mota khan laga etu knee tu hoile sai koi. Knee kuntu moikhan kneel down kurise koile etu para hi lage, nahoile sipai khan ki ki training loi de, ki ki kam kuram de, etu ke dagi thake koi. Tu etu karne etu check kure ena ase, aro huda hudi kure koi. Apni tu hoile etu sipai thaki kena ase, nahoile apni khan bi Ukraine laga sipai logote mili kena moikhan logote war kuri ase, eneka laga. Tahan tu hoile mota khan nimite bishi dikdar ase, eneka koi ase. Aro Ukraine tu hoile grain export kuribole de tahan etia bishi dikdar pai ase ena ase. Kile mane etu Ukraine laga railways khan para tu hoile iman bishi tu hoile handle kuribole napari kena ase ena ase. Etia tu hoile koa nishina traders khan tu poila tu tahan etu Black Sea te para hi particularly port te para pathai, ship dangor dangor te para ekta country para ekta country te pathai tu hoile ship bishi dangor dangor para hi eneka pathai. Hoile bi etia tu hoile Black Sea tu hoile etu Russian laga sipai khan para bishi bhag tate tahan suku rakhi ase. Etu karne tate para jabole napara hoi jaise. Etu para etia tu hoile tahan train te para etu export kuribole koshish kuri ase ena ase. Hoile bi etu napari kena ase eneka koi ase. Ukraine tu hoile 2020-21 laga season te world's fourth largest grain exporter thakishe ena ase. International Grains Council data khan para koa laga hisab te ase. Aro koa nishina bishi bhag tahan la commodities khan tu hoile tahan through Black Sea te para par kurina etu lui jai koi. Hoile bi koa nishina etu bar tu Black Sea te tahan berabole dikdar ase. Etu karne etu Ukrainian laga railways khan para tu hoile 12 terminals khan nishina tu hoile traders khan karne khuli dishe eneka koa ase. Hoile bi etu load tu hoile napare ena koa ase. Aro etu bishi ase, etu karne consumers khan logote punchai dibole nimite tu hoile 2 para 3 hapta nishina lagibo eneka koi ase. Etu karne Ukraine te thakia laga traders khan tu hoile continuously etia koa nishina pani te para pathabole napare karne alag rasta tu hoile tahan bisari ase ena koa ase. Aro tahan para etu kunba tu hoile via rail te para aro nahoile etu air te para nahoile Romanian laga port te para pathabole koshish kuri ase ena ase. Hoile bi etu khan ena khumai kena bera tu dam bi bishi hoi jai ase, mengai bishi hoi jai ase. Etu nishina bishi Ukrainian laga etu traders khan business kura khan tu dukh pai ase eneka koi ase. Ukraine laga president aro tai laga authorities khan bishi manu para tu hoile Russian laga troops khan logote accuse kuri ase ki tahan para kun kun city chari na jai ase, pura landmines khan thali kena rakhi kena ja karne eneka koa ase. 643 explosive objects tu hoile khali Irpin te ekla para etu dikhishe eneka koi ase. Aro Ukraine laga Attorney General para tu hoile specifically Russia logote accuse kuri ase ki bacha khan tu hoile tahan para human shield nishina use kurishe eneka koa ase. Yani etu bacha khan tu tahan laga protection eneka use kura la tu hoile janibole parishe eneka koi ase. Aro Ukrainian laga President Zelensky para tu hoile aro bi bar bar eneka warning dina koa ase ki Russian laga troops khan para tu hoile Donbas region aro south of Ukraine tu hoile capture kuribole bhabona te ase ena koa ase. Tahan para jani ase ena koa ase. Etu dushman khan tu hoile ki kuri ase. Etu karne tahan bi etu laga opor te tu hoile tayari tu kuri ase ena koa ase. Hoile bi tai para Western allies khan para enough anti missile systems khan tu hoile napatha laga opor te tai para complain kuri ase. Tai para koa ase ki etia tak enough modern Western anti missile systems khan tu hoile receive kuri nai eneka koi ase. Tai para koa ase ki etu Russian laga missiles khan cities khan te public khan logote eneka maria laga tu hoile aro bacha khan ke etu morai dia la tu hoile kun para etu decision lobole lagi kena kun para right decision lobole napare karne public khan iman muribo, etu tu hoile etu tahan laga khang ase ena ase, nahoile history te etu gala tu hoile history te bia eneka he kobo, tahan la galat hua laga eneka kobo, etu nishina tu hoile history te jai ase eneka tai para koa ase. Basically tai para tu hoile etu Western countries khan para, NATO khan para right decision lobole napare karne Ukrainian manu khan, public khan, eku galat nathakia manu muri ase. Etu tu hoile tahan la khang ase, tahan para right decision lobole napare karne eneka laga accuse kuri ase, bola bi etu nishina tai duibar nishina koishe. Aro British Prime Minister Boris Johnson pra tu hoile etu Ukraine laga President Zelensky tai jun kotha kuri kena manjur kurishe ena koise ki defense support hoile dibole ase ena koise, aro tai pra tu bi manjur hoishe ena koise ki Russia laga against te sanctions tu hoile aro bishi khatarnak thali dibo, majbut thalibo eneka koa ase. Russia aro Ukraine tai jun war kura la tu hoile aji pra 38 days nishina hua ase. Etu ja ek manu pra bishi hoina aha te Europe te khali ekjon pra hi, Hungarian laga Prime Minister pra hi Russian President Vladimir Putin logote openly support kura la tu hoile janibole pari ase. Etu la opor te Zelensky pra tu hoile hudi ase ki, ki nimite manu Europe aro etu civilized countries khan sob mili kena etu war ke khotom kuri dibole koshish kuri ase aro shanti anibole koshish kuri ase. Ki nimite tai tu hoile eneka support kuri ase. Tai tu hoile Moscow logote kotha koa time te tai laga etu honesty, nahole ki tu hosa ase, etu la opor te khara kuribole pare la tu loss hoi jana, harai kena ase eneka koi ase.